Oke, balai hambai Kotor media group no kini oro narong bari English medium school thongkholao MBB WS te Yakbai Yak Foundation Kotor media kathalainai Sengjwrak bodol kathalainai je friendly cricket match sungani amoni uddesho hungkai naharmung hungkai sini Tiprasa siklarok thungmani bisingtui sini hekjangnai manui drugs hai kirima singsa omo hai lamni haksa langai tongnani bagai o thungrok songsajakha omoni bisingti ke kwbangma sini kami amsai srai rok je tabukbo phekjaknai manui drugs hai jagao klaya rok borokno sisamung tupnani bagai tei je o phekjaknai manui drugs hai phekjaknai o klaijak rok lama korojak rok borokno haino hai agini hai langmao kitli phainani bagai o sisamung o friendly cricket match ni bisingti ke chung message rohoro hambai chung omo haike gathalai chung in collaboration with MBB WS Sengjwrak Motha and then Kotor media and then Yakbai Yak Foundation omo haike gathalai chung teibo thinango samung khlainai kami amsai school जों ओमा हायके awareness tubnai tamni ke sini sikla rokno जों ओमा हाय phekjangnai manini जों kasonani bagai sisamung tubnani bagai sini dofao जों thinang kaham kai songsonani bagai hambai